Bonjour à tous, je vous présente de la marque Comfy, cet excellent déshumidificateur. Très beau, très fonctionnel. Petit plus, il s'éteint automatiquement quand l'humidité est atteinte. Ça, c'est vraiment un bon point positif. Autre chose, il y a plusieurs modes. Un mode 7 qui contrôle l'humidité au minimum. Si je veux descendre à 35, je le descends à 35. Le mode SMD, c'est automatique. Ça garde l'humidité entre 50% généralement. Vitesse faible, moyen, haut. Ça fonctionne aussi avec des ions négatifs, c'est vachement bien. On peut gérer la bécane avec l'application aussi, aucun problème. Pour moi, c'est le meilleur déshumidificateur sur le marché, tout simplement. Je vous le recommande, c'est disponible sur Amazon. Bonne journée à vous tous.